Hello guys, jotono phung kaham kha khlaio, jotono kaham tongmani hwnkhe ang phungni mai chainai kisa rokoi tongmani, sorry kisa, tamo hwnai miya bithi chamani. Muktwi mang phai tongo bokhorok gurimani ani. Ani o bokhorok gurimani problem sara bosor tongo. Aboni bagwi bithi kiya chakha hwnkhe aboni muktwi paya bithi chamani. Hwnkhe phungni mairok bwsano mairok chari ri rwbaikha tamo nok huyakho, nok simi hujaknai bebakno pharjak akojak tai. Manwi rok bo tubaiya kho chwng nok kwtal o, tai thwk thamok baiya kho ang manwi rok, miya se omono hui rwo, huini koyekta manwi dai rwkha. Tai hwndi abo tubjak yani yango manwi jam wngwi tongkha basin gana o. Manwi rok thangjak hui balting rok hui dajak tai mwkhwtwng ni bagwi bo rek nangwi tongkha, ani agi tonmani abo hwnkha hinkhe kwcham kwbai si, hinkhe abono tubliya, it rok rwi se abo kwcharwi tono hwnkhe ba. Hwnkhe abono tubliya hinwi tongkha. Hai hinwi kwtal kaisa paiyano bazar rogo thangjakha hinkhe hinwi tongo ta. Manwi kwbangma paijaknai ani. Hwnkhe tabuk kisa nok rok hunai, hwnkhe nok rok hui paikhe se kisa twi rok tukunai, fresh rok wngnai. Tobon sori khe aram nangya, muktwrwi da hwnai tamo hwnai bwsak hiligwi tongo ta paya. Hwnkhe tini vlog bo nai tongdi, chikonsa vlog wngnai, tamo hwndi ang nok hamani pore tei vlog khlai chini komono. Nwng share bo khlai manliya, nogo emon khe pailiya wngkha kwbang. Hwnkhe nai tongdi. Koyekta nogantir manwi thamok baiganai tabuk. Omo thamok jakya wngwi tongbaikha. Ang thamokya khe tei thamok jaglak ma to. Aswk thamogwi maya bo je thamokmani thamok kwlangkha. Hwnkhe tabuk thamok bainai jaga manwi rwi baigana hai sara jaga rok chabalai kha. Manwi bo maya wngwi tongo, omo hai thamok jakya hwnkhe. Je jaga je jaga chorok chorok rwi bai khe phaksa mankha. Thikya. Kachi kwlai rwkha. Guys, ang oro kaisa glass tongjaknai, bwsa birthday o mamani. Mama khe balkha, hwnkhe chwng chini nok rogo, noganti kwcham rogo, dining rogo mai chajakya, hwnkhe ba tok tongjakya ta jaga. Hadwlwi rok nang hwnwi karijakya, eko ta khe kari ri khaima jaga eko. Thaske phunukha eko. Haijak. Tabuk glass bai se twi nangjakya. Tamo toni rw je nangnai nang mai chaphuru khe waisa waisa najago, borok kwbang rok bottle kotor rok hwnkhe simi najago aswk ta. Ko jaga toni rwkha kaisa, hwnkhe omo table ni, kath ni omo, dining table kaisa tubli omo chikon o jaga bo jaga chaknai jat hwnkhe ang tai saka o bo manwi kari manai jat hwnwi omo no rwi rwkha. Hai tamo khe agini ani plastic kwcham tisai tonmani ang. Abono debak kari baikha, tabuk ek logi to painani sombob ya hwnkhe agini rok tisai tonma rokno debak kari baikha. Tai tamo phunukjaknai tongkha, tabuk manwi thamok baigani ko motamuti o jaga thamokha, ko yang tola rogo to tongkho kwbangma. Hwnkhe aborokno cooker rok khe saka tisai rwbaikha chwng, cooker rogo se songjakya besibak no. Hwnkhe ba waisa waisa rok se songo hwnkhe. Waisa waisa rok bagwi tus tubaya kho, nok rogo tei tongkho cooker tongkho, tei duita rok tongkho naro tubjaya kho, je tubmani saka tisa baikha. Tei tubliya baksa ah jaga no kaphai baikha, tei kaisa nogo chwng kwcham tongmani nogo ta. Hwnkhe tabuk cha cup rokno bebakno thamok baigana omo hui tonbaimani twi kosor jakya, tabuk thuklubui twi kosor rwbaigana. Guys, je thangmani thangmung bai khe omo baksa, oborokno, omorokno deba, omorok je nangya se misrok kwbangma, omorok tisa bainani ran bai ya thung hinwi tonwi rwbaikha. Tei jemang thangmung bai khe motamuti kuyang maitu muitu rok oro kisa chamani chwng humani abo simi twi kosor thung hinwi tonwi rwbaikha. Hingke motamuti ayang rok clean wngbaikha, eko janja dek rokno aro ri rwbaikha. Hingke paikha, omo khe chikonsa se. Tei jebong motamuti clean wngbaikha. Salsa bai to clean khlainani somoi ya, twrwk twrwk ma khlainai hai ta. Haino khe one time o chakorok plastic chemuch rok debak tonwi rwbaikha, omorokno ang haino narwgwi rwo. Nango waisa wuisu khe mosla rogo jokhon chemis wngwi thango hwnkhe aphuru naimano hai ta nosto wngwi thango hinkhe. Tai gorom mosla ni o dui pas sui rwbaimani, oro khe gura dai, oro khe mane asta no danai ta je asta sukrubjagwi no danai hinwi omo sui rwbaikha. Tei gura hinkhe oro dai rwkha je. Ang omo to nokno paiphuru phunukha vlog o, paiphuru. Tabuk se nok kwtal phai karijak se o, kari miya no dai rwdrok eko. Omo swkagwi rwani tei kisa norom gatwi, tei kisa kakna tongkho. Tabuk swkagwi rwnai. Yang tola o khe chini rok moso rok tonwi rwbaikha. Tabuk thik wngmaya kho. Wngna wngna tei tongkho. Ekhine no adjust wngbainani jaga man thik thak khe manwi wngbainani hinkhe o balting bo saka tisa rinai. Hello guys, jotono phung kaham, miya ani vlog miya pairi maliya. Miya samung tamang tamang borok rok kisa phai tongkha hinkhe. Borok bai bo kok salai kha, khe nang sarikni mami, horni mami rok songkha, aide aide paililiya. Hingke motamuti samung bai khe ang manwi rok bebak saka tei rabaikha. Tini miyano chikonsa vlog tini pairi sene. Hai hinwi ta. Hingke miya manwi thamung mang, thamung mang. Ang agi Flipkart o kaisa sticker nama tongo. Abo bo mankha, abo bo balokjak no. Bo dui bo, dui ya khe kaisa se wngkha na. Bo, agi phunukna ka phunukgani tabuk chikonsa. O, yasa hwnkhe ba eko Krishna chwraini eko mohai. Ang khe omo kwmai thangkha na hinwi tongo ang, a nokni manwi kari bai phuru kwmai thangkha na hinwi tongo, abse miya manwi rok thamuk phuru khe manwi rwkha nogo no. Guys, omo ang ulo thepakha hingke nongno thaske phunukgano. O jaga thaske phunukmaliya. Ang se pogwi thangkha agi namani bahai wngkha mo. Je photo nukmani simi muitu mani tongo, tei bahai jani wngkha. Hingke thepa bai khe hingke ang thaske phunukgano. Hingke ani o chikonsa vlog noganti thamukmani vlog no hinwi manwi rok thamukmani vlog kisa kisa. Besibak noganti o thamukha. Tokhon se thamuk baya kho. Je miya thamukmani no nono phunukha hai ta. Hingke norok bahai wngjakha comment khlai sadi ani noganti thamukma rok. Tai chajakha hingke like khlai di, share khlai di. Hingke kwtal vlog o teisa norok bai malai wano. Ang tabuk kisa markheno manwi lori rini paliya. O jagani simi ya, a nok rokni masongni manwi rok bo tubui tongo kwchwng. Aboni bagwi pailaiya ta. Sini simi hingke to chwng thamugwi paibaikha motamuti. Hingke masongni fan rok khulugwi tubunani hingke chwng ayang nok chini agini nok bike rok damani aborok bebak poriskar khlai tongo ta hindi. Tabuk nok khali wngbaikha hingke bara rok rwnani nok tong borok tongjakya hingke nok rok sitrai thango mane tamo hinai hujakya sibjakya hingke nok rok sitra o no mwnamwi bo tongo aboni bagwi pailaiya hai ta. Hingke kok golok golok sakha te hingke kwtal vlog o teisa norok bai malai jotono kaham khe tongbaidi jotono tata bye bye.